Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati ahawar pen kahilo kilometer pho susi Tokolangso ahawar Karbianglong pen Golaghat district ahoy along kedo mate Murfoloni forest account submit forest ahem adung loke Charlie ahem LP school lapen ME school ta hum nido laso adung ke Deigrum alangroi lo aphongtin langit he pen pu tovaranat lapen school hemanat nangke pet bom amat non ki kacheleng atowarta ajam biheklo Karbianglong Autonomous Council hin pen non prabjin pen longli kanglem pen kapajok ponji aphan sai deng ponsirak akinang sot pusi pherangke thengno lamthi nang pachini dun labangso school ahem adung ke Deigrum alangroi akunglo aphongtin arwe kijang lote langethe aphongtin si longle kangrai pon pon ajok non ke kacheleng atowar ajamta biheklo non ningkan isi hini aphilote towarta ingrai pon bompo school ahem le rokta theklo nasila bangso towar langethe longle kangrai pen kepajok ji aphange non prabjin pen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan rongara datum lapen lo thambang lapen loge Charlie klim somaratum kachuning ripon ke prabjin pen ison bak asai deng ponsera kasonte misen po border pitching wall parpong het tik ke towar lapen school ahem anat nang pet bompo lasi nang rab vek tha pusi pherangkia thingno lamthi nang pachini dun labang so loke Charlie ahem along loksi ingnama ingnar hem ketong ke phangno loksi phong ner keplo Garampani wildlife sanctuary pensi kevang ingnar adon ri adung amadlo pusi chethamdun Koilamati pen Samson inti Karbianglong live